Kessú kessú koumor dalal ókkole, koum bisoiya ókkole de asé Abu Ammar Jununi re giriftar gorónor baade tará ki táijje hoi faro né? Rohingya koumor de asé hók tuwai de asé hótom ói giyé buli táijje. Rohingya koumor hók tuwai ehón no asé de aij foijjonto yián ekká sóiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó Rohingya zati báiyain, toi ekkán hotá amol goró de, kessú koumor, koum bisoiya ókkole, koumoré códori goróiya ókkolottu Abu Ammar Jununi hoó de íba de asé giriftar ónor baade taráttu hondilla kúci lager hoó zani. Begairot ókkol tuáñra eén táijjo né ki? Rohingya koumottú lou mori giyé buli táijjo né ki? Há? Ze Rohingya koumottú hárami geza hái háiyore, koum besa kina foicá hái háiyore, buijjó né, lou mori giyói. Te hé Rohingya koum aijjó duniyar mazé, é Rohingya koum no iín, ziíne koumolla hók tuwar, koumolla zan kurbani der, ar koumor koume de asé zulum háiye, de asé zaga ba zaga, zaga ba zaga de asé besahara boni giyói. Íinottú aijjó lou asé, koumiyoti lou asé. Íinottú lou asé de tolla ítara zulum háiye de. Íinottú lou asé de tolla tarár gór bari de asé beggúlun fána ói giyé de, tarár fuain de asé kurbani ói giyé de. Íinottú lou asé de taráttu fiça há foijjé de. Zodi híinottú tuáñrar dóilla lou mori zaitó buli fiça há no foitto, zulum fora no foitto, yián tuáñra no báfo né ki? Abu Ammar Jununi to goli giyé goi. Tuáñra eén táijjo né ki Rohingya koum mori giyé de yián? Házaro Abu Ammar Jununi Arkanor zobinor mazé foida ói giyé goi de tuáñrattú báfa no foribó? Hé? Koumor muúntu eto bosór goijjó óiye na, yá óile ekkána gorí basibólla kucíc goró na. Koume tuáñrare de asé lal holom di diyóre dhabol dhabol lekér no né? Hé? Hotó gorát táiba, fissán hotówa gorát táiba? Tuáñra moronor baade tuáñrar hándan to basi no faribó to. Eén táijjo né ki Rohingya koum de asé duniyattú azad no óibo, eén táijjo né ki? Azad gorí fare de íba de Allah. Allar hókum nobir torika loi zodi se Rohingya koume Allar Kuran hádisore átot loi zodi Rohingya koume zodi gorédde óile, tóile azad goríbo de íba óiye de Allah, azad ói faribó de íba de Rohingya koum. Hotá no buzó? Yá hoçé zaiba de? Yá hoçé zaiba? Yá hoçé zaiba? Tuáñrar hándan, tuáñrar hóda guccí lota cíyor beggún yá hoçé zaibó? Yían ekká báfi saiyó. Ar cúnci titi gorá roiyó. Allaye Rohingya koumottú kurbani de duggún loonor asé lei félaiyé. Bad baki de asé tuáñra hodún hoñsara ókkolor zoriya, ar cúnci titi dhula dóroiya ókkolor zoriya, kuffar ókkolor dhula dóroiya ókkol, koumor lou hóiya ókkol de asé duniyar zinda tákonor zoriya, koumor mustakbol de asé muúmikká sóiyi rastar uore aní faredde ze honó ekkán rasta. Tóile tuáñra eén táijjo né ki koum de asé ebbere iín azad no óibo, eén táijjo né ki? Azad eddin eddin ói aibo, Allah gorí dibo. Hé thaimor mazé Allah tuáñrare bezat goríbo de yián kiyá raikkó? Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó Rohingya zati báiyain, ziíne niki koumor bazaror mazé aiyér, aiya bicí kúci zahér gorér, tará tó aijja ze koumor gujja mori giyói héen, tá aijja ze ítara kúci zahér gorédde, ítarattú tuáñra sual goró de. Boóut bosóror tóile ze háiyo. Accá, tuáñrar nozikor mazé koumor zibá niki híro accíl, híro íba góli giyói diri. Tóile ehón tuáñra ki goríba de? Taráttu sual goró. Tuáñrattú muúmikká ehón ki plan asé de? Taráttu sual goró. Tuáñra ki muúmikká ói de Bangladecór zobinor mazé zeçé faiyó héçe de kotol gorát táiba de? Koumoré besát táiba de? Mogór dalali gorát táiba de? Toi Bormár hókumotor tabbi gorát táiba de? Náki koumoré azad goríbolla tuáñrattú kessú plan asé? Yián tuáñra ítarattú sual goró, ítarattú hísab kitab lo. Tuáñrar zibá niki ducmon, tuáñrar nozikor mazé zibá niki ducmon, íba tó góli giyói. Te tuáñra ki goríba de, ehón tuáñrattú ki planning asé de? Yián ekká taráttu sual goró, tará juab ki de só. Taráttu juab kessú nái, eçe koumoré beson baade taráttu juab kessú nái. Yián zodi tará juab di faredde óile, tuáñra buzí faribá, iínoré ki koumoré faida dóiya, ki koumoré zindigi bosór bisi bisi hoóiya. Hotá no buzó diya? Hár uggwá Ruáingga koumottú sual goríbolla hók asé. Duniyar mazé tuáñra ziín lidar ókkolor, ziín lidar ókkolor, ziín koumor dase híro zibá niki Arkanor zobinor mazé uiththé íbaré sáat de din oródda tuáñra galali gorór. Ó sudir háram hoiyar uwa, toré hók yían hone diyé ar zonor fokkúttu tíyaiyóre ar zonoré galali goríbolla? Zattú zaré sofut mone hoó, sofut gorá foré, zattú zaré sofut goittó mone hoó, taré goríbo. Toré hók yían hone diyé re Rohingya? Hon Rohingya toré hók yían diyé? Ó koumer katel. Toré hon Rohingya hók yían diyé, tui ar zonoré galali goríbolla, ar Abu Ammar Jununiré sofut goríyaré, ARSA re sofut goríyaré, galali goríbolla, híinoré bura bála hoibólla, toré hók yían hone diyé re sudir háyuman? Eé? Háyuman tottú báfa no foittó né? Ki tor maye ki Rohingya koum beggúnoré loiyóre toré biyaiyé néki? Tor maye Rohingya koum beggúnor fúañti gúm zaiyóre toré biyaiyé dé né? Tóile tui fura Rohingyar faldat mazé aiyóre fura Rohingya haré sofut goríbo, haré sofut no goríbo, yíanor mazé tui aiyóre zase fura Rohingyaré galali goródde. Ze niki ARSA tonzimoré sofut goré taré galali goródde. ARSA tonzimoré sofut húni goródde, ziíne gór bari hára felaiyé, baf ma hára felaiyé, egana guccí hára felaiyé. Tui begairot, tui kiyólla sofut goríbi, tottú to kessú no fare. Eé? Ziín ARSA tonzimoré sofut no goródde, héndilla insán hozon asé, héndilla báiyain hozon asé. Óite fare kessú báiyain zottu aijjó foijjonto buzá mangor. Uinor ei koum bese ókkolor dase fanot foriyóre aijjó foijjonto kessú báiyainottú buzá mangor. Héndilla kessú táile tat fare de, mogor bec bák ziín ARSA re sofut gorér, íin óiye de sáf gorí fura nosolottú nosol hótom ói giyé de, héndilla manúic ókkol kessú kessú zinda asé ziín. Hotá buijjó né? Toré hók yían hone diyé? Koumor muúntu toré tui uggúa lidar ókkolodde, toré lidar ókkolabólla hók yían hone diyé re? Uçá toré lidar ókkolabólla hók yían hone diyé, tottú to akkol asé né? Eé? Tui de foror koumor, foror gín base mari hái hái, Rohingya koumoré suñí hái hái, Rohingya koumoré dalali gorí, tabbe gorí hái hái ore, tor lobbe héndilla mori giyé de, tui aij foijjonto Rohingya koumoré raij goittó sódde, tottú héddur akkol nái. Social mediar mazé aiyóre gá guwódde, fol kutta gá guwá fán, ar zonor hái háiyore dhoóñr óidde, ar zonor lou hái dhoóñr óidde, tui ar zonor hók hontú hoi faribi, tui nahók baade, ar zonor dade, beggúnor dade, tor maáre beggúnor diyós báñgore hoi faribi de baade, ar oinno dilla hoi faribi né? Tottú yían asé né? Acá gorí buzí faijjó báiyain, biyadi binodoijjó, kessú kessú koumor dalal ókkoloré hoór de hotá iín.